Pejuang Pemuda Batak Bersatu. Songon i ma di hamuna inang, dison na ro nami sian Pemuda Batak Bersatu Kota Madya Pematang Siantar dohot sude PAC-PAC na adong di Kota Madya Siantar. Pas nangkin songon na nidok ni waka i, sebenarna ndang hami jongjong dison, ingkon Simalungun do. Alai manang marboha pe, marbabaenon ma. Kebetulan muse sada perintah do muse sian anakhonmuna, i ma si Markus Siahaan na adong di Pulau Batam. Ibana do paboahon tu DPD, baru ro DPD pasahat ma tu hami. Di siala ni na turut do hami berduka cita yang sedalam-dalamna atas parborhat ni amanta sian tonga ni bagasta. Jadi molo tung pe songon on haroro nami, las ma rohamuna inang manjalosa. Mungkin songon di hami Pemuda Batak Bersatu, i ma ampat pilar solidaritas, toleransi, rukun, gotong royong, dipadu ma satu rasa satu jiwa. Disi ma dipatudu hami na dohot dai ni sasapangkilalaan do hita di paborhat ni amanta na bustang apala di tingki on. Songon i ma jo sian mewakili PAC Siantar Marimbun, oke, pasahat ma tu ketua nami, ketua DPC Kota Pematang Siantar, Bapak Prijamus Ritonga. Shalom. Shalom. Horas. Horas. Jadi di amang raja dohot inang soripada, di haroro nami, tarlumobi ma di keluarga yang berduka. Informasi yang saya dapatkan sebenarnya dari DPD PBB Kepri, kemudian diteruskan ke DPD Sumut, kemudian DPD Sumut meneruskan kepada DPC Kota Pematang Siantar. Jadi tung pe songon on, amang inang, haroro nami, memang otik do hami. Alai sebagai rasa yang satu rasa satu jiwa di hita halak Batak, na boi tarbaen hami mangurupi di angka dongan na marhabot ni roha manang keluarga, dibaen hami do satolap di gogo nami, ate amang inang. Gabe ma, gabe ma. Jadi sai tibu ma tarapul roha ni keluarga, sai Tuhanta ma na mangaramoti hita saluhutna. Mauliate ma, tarsongon i ma jo hata sian au, Ketua DPC Kota Pematang Siantar, dipasimpul ma dohot Wakil Ketua nami, Amang Sinenggolan. Horas. Horas, horas. Mauliate ma asa manimpuli, songon na nidokkon ni ketua nangkin, satu rasa satu jiwa, sapangkilalaan do hita. Jadi adong do otik hami papungu na sian las ni roha dohot balga ni roha, sititik ma sigompa, golang-golang pangarahutna. Otik so sadia na tarbaen nami Pemuda Batak Bersatu se-Kota Pematang Siantar songon i PAC sian rantang i, sai Tuhanta Debata ma na manambai pasu-pasuna. Pasahat ma amang. Idia bendahara, pasahat hamu ma inang. Las ma rohamu ate ito da. Jadi asa manimpuli tu hita, hami pe ba na adong do nangkin perintah, hami sude Pemuda Batak Bersatu siap do mandongani hasuhuton sahat tu penguburan da. Gabe ma, gabe. Mauliate ma, songon i ma hata sian hami. Sidok boti ma hami. Hupasahat hami tu dongan ni boru nami. Shalom buat kita semua. Shalom. Kami dari teman Grace kelas 12 IPS 1 alumni SMA 1.